Unusumbuat Ladasin in Ganin up gave you chill to boo Sadra in Piliganava, Mendi the Lebrutavatunusumpu talk. Pavatina Vili Kalagunia Hetwin, Jale or a Pirimis Pin Bavita Kirna Lesser, Jatika Chella Sampatanaha Jalapavana Mandale Pavasanapa. Mevata Thea Tavadrota Pavati Hota Kanda Jalasapimuta Bada Eleviki Bavai, Emma Mandale Prakashakali. Mayatra Pavatina Vili Kalagunia Hetwin, Vituli Ilumada Hilako City Bavai, Lanka Vituli Balamandale Prashka Prakashakali. Ye Dineti, Dainka Vituli Iluma, Gigawatt Pay Hatrispada Kai Hilako City Athra, Ratri Hatata Megawatt. දෙදහස් අනු හතක උපරිම විදුලි උත්පාදනයක් සිදු කළ බවයි ලංකා විදුලි බල මණ්ඩලයේ අතිරේක සාමාන්‍යධිකාරී දමික එන් නවරත්න සඳහන් කළේ. මෙවැනි උණුසුම් පුවත් ලදසනින් දැන ගැනීමට අපගේ YouTube channel subscribe කර bell icon එක ක්‍රියාත්මක කරන්න.